Sûretê Beqara. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Kî ji neheqiya kesê wasiyetê bike bitirse, yan jî bitirse ku wê pê gunehkar bibe, ew çax di islehkirina navbeyna kesên wasiyet dike û ê wasiyet li wan tên kirin de guneh nîne. Bêguman Xweda Xefûr e, Rehîm e. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Gelî kesên bawerî anîne, bê çawa rojî li ser ê beriya we hatibû ferzkirin, bi vî awayî li ser we jî hatiye ferzkirin. Hêvî heye ku hûn xwe biparêzin. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Rojî di rojên jimartî di meha Remezanê de li ser we ferz e. Kî ji we wextê rojiyê nexweş be yan jî di rêwîtiyê de be, karê negire lê bila paşê ew rojê negirtine bigire. Kesê zor taqetê dike li ser rojiyê, bila ji ber her rojekî fidyekê bide miskînekî. فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Êdî kesê ji dil fidye zêde bike, ew zêdekirina wî jê re bixêrtir e. Lê ku hûn zanibin, rojîgirtina we ji we re bixêrtir e. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Meha Remezanê ku Qur'ana ji însanan re hidayet e û emrê dîn eşkere dike û heq û batilê ji hevdû diveqetîne tê de nazil bûye. Kî ji we bigihê vê mehê bila rojî bigire. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Kesê ji ber nexweşiyê yan rêwîtiyê rojî negire, bila di rojên din de bigire. Xweda ji we re hesaniyê dixwaze, zehmetiyê naxwaze. Ev ya jî ji bo hûn rojên fitarê bi rojên qezayê temam bikin û ji ber ku hûn hidayet kirin, hûn Xweda mezin bikin. Hêvî heye ku hûn şikir bikin. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Wa Muhammed, wexta evdê min pirsa min ji te bikin, bêguman ez nêzî wan im. Çaxê ji min re dua bikin, ez îcabetî dua kesê ku dua dike dikim. Bila ew jî îcabetî min bikin. Bila baweriyê bi min bînin da ku riya rast bibînin.